saa sya vilingi wa maũvoo. Watinde ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 7, mweinĩ wa kana, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto, ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga. Gachagua kũkany'a Kimani Ichung'wa kwa kĩla ũkũweta ta ũtĩsĩtye kũvalaany'a ũmbano wa ũlei wa thanthatũ. ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo inaziita zao. Amwe ma atongoi ODM kũweta mayĩtĩkĩla zoning ngwatanĩonĩ yoo, UDA ĩileana na wendekethyo wa kũtiĩa ODM imwe sya isio. Nĩmũnenge warning, ũsu mũndũ ngũmũtavya nũlekilye mbesa. Aikwĩa ete ID yaku, na ũkoka kwosa matukũ 15 mwei wa 8. Ngilu kwenda ene nthĩ na kanisa maikakengeke ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Molyo ndwĩ vandũ wĩsa ũtũtwaa na twĩ tũtũ twavĩtie ĩvinda ya kwĩtaĩtĩwa na molyo ta ngũkũ. Na ene nthĩ mwingĩ kũkũlw'a maikakengwe na molyo na mbesa mate ivandĩ syoo kwĩ ateti. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Teresia Mwende no kũtetheesya kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa kyama kya UDA na ODM syama kũtiĩwa isio ila syĩ na nguma kũũngamya ateti nthĩnĩ wa mwĩw'ano woo? Nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa UDA na ODM syama kũtiĩwa isio ila syĩ na nguma kana syĩ na ũatĩĩi mũnene kũũngamya ateti mwĩw'anonĩ woo? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua easya kana nĩwĩtĩkĩlile kũthi kũneenany'a na ene nthĩ kũya Kikuyu Township ĩtina wa kũthokw'a nĩ atongoi ma kĩsio kĩu. Eweta kana ethĩwa etwaĩĩsya ndambũka kw'o wa thanthatũ wa matukũ 11 mwei ũũ, na nũkũthokya atongoi ala angĩ ala me nthĩnĩ wa mwavulĩ wa Alternative Government. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa Kikuyu ũla ĩngĩ nĩwe ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wa kwa kĩla ũkũweta ta ũkũtĩsya kũvalaany'a ũmbano ũsu. Aineenea maovisinĩ manene ma DCP Ilovi kavindanĩ kala ũkũnenga ĩlingĩ ya Vincent Kibet Rotich kũkitĩa ũmbunge wa Emurua Dikirr ũnyuvaninĩ mũnini na kyama kya DCP. Gachagua nĩwaweta kana kĩsio kĩu kĩ ungu wa katiba kala kanenganĩte ũthasyo wa kũtwaĩĩsya mbũmbano syĩ na mũuo. Susan Kavili na maũvoo asu. Tangaze candidate wetu. Aineena kavindanĩ kala ũkũmũnenga Vincent Kibet Rotich tikiti wa kyama kya DCP kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe ũnyuvaninĩ mũnini wa Emurua Dikirr, Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa nũndũ wa kũtelemya kũete nduuthĩ ũmbanonĩ woo wa thanthatũ twendete. Aiweta kana Akenya mena ũthasyo wa kũtambũka vala mekwenda. Siku ya Jumamosi pia nitakuwa hapa Kikuyu Township. Huyu mheshimiwa anaitwa Ichung'wa amesema ati atapiga watu hapo, anapanga fujo, ametumwa na Ruto, ati Wakikuyu wapigana na Wakikuyu. Mimi namwambia wewe mheshimiwa, sisi tunakuja Jumamosi, wewe panga, kwa sababu sasa pahali imefika, hakuna mtu ako na mtoto kwa mgongo. Tuache hiyo maneno, tuache vitisho. Kenya ni nchi huru na Kenya inaongozwa na katiba, na Kikuyu constituency is part of Kenya. Gachagua eweta Ichung'wa ta wĩthĩĩtwe aitwaĩsya ithokoo mĩkutanonĩ ya kĩũteti, ĩla nĩ visa mũthũku kwa mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ take, na kana vai ũndũ wĩsa kũlasimĩthya ene nthĩ kũkũnĩa President William Ruto kula ũnyuvaninĩ twendete. The MP who is a leader of majority cannot threaten to unleash violence on innocent Kenyans, to destroy property, to beat women. That is retrogressive. Na Mheshimiwa Ichung'wa, nimekuambia mara mingi na husikii. Huwezi lazimisha watu ya mlima kupigia Ruto kura. Mubembeleze watu. Muongee na watu polepole. Muwafanyie kazi ile mliahidi. Muweke hao pesa kwa mfuko. SHA ianze kufanya kazi. Muweke madawa kwa hospitali. Mlipie watoto school fees. Hiyo ndio njia ya kutafuta kura. Kutuma ati wahuni kupiga watu, you are wasting your time. Ukipiga watu, hata ndio mtaharibu zaidi. Hakuna hiyo maneno, hatutaki. Na ni maneno ambayo imepitwa na wakati. Gachagua ĩngĩ nĩwamũthokya President Ruto kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou, mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩu David Kiarau, na kwenda ene nthĩ maikavikĩe kũmũkũnĩa kelele o na ethĩwa nĩwanangĩte nthĩ ya Kenya. So tutauliza watu ya Ol Kalou, watu ya Nyandarua waweke amani. Kama Rais William Ruto atakuja, akaribishwe vizuri na heshima, na nilisema juzi asipigiwe kelele na mtu yeyote. Yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Hata kama ameharibu nchi, hata kama ameanguka, hatutaki kumpigia kelele. Tutakuwa na nafasi ya kuumiza yeye kwa debe. Hapo kwa debe ndio maneno iko. Hatutaki kupiga kelele kwa mikutano. Tunataka kiongozi wote, kelele itakuwa kwa debe. So, Mr. President, if you are coming to Kalau, come and be with us. We'll welcome you. Sisi tulikuchagua, tulikupenda, hatuna maneno na wewe. Kuja ongea maneno yako, danganya watu mambo ya barabara, alafu uende. Kuja danganya mambo ya stima, alafu uende. Kuja lete ile uongo yote umebakisha. Tumezoea kusikiza hiyo uongo. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwenda ene nthĩ ma Emurua Dikirr na Kenya onthe maiketĩkĩlye kũsakũa andũ ala makwetwe mbau nĩ President Ruto, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala meatĩanĩie nake ĩsesonĩ ĩĩ. Watu ya Emurua Dikirr wameumia zaidi, hasa mashamba yao kunyakuliwa na kuibiwa na kuuawa na kupigwa risasi, na hiyo ni maneno hatuwezi kubali. Na nyinyi mkifanya makosa, mchague kiongozi wa Yesa wa Kasongo, mumepata shida. Jambo moja tumekubaliana kwamba William Ruto ni one term. Nataka tuhakikishie Wakenya kwamba wakazi wa Emurua Dikirr, nyinyi mnasemaje? William Ruto ni one term? Mko na uhakika? Mimi ni mwanaume kamili na sitanunuliwa. Wacha niwahakikishie, sitanunuliwa wala sitachukua pesa ya chama cha UDA na kiongozi yeyote wa UDA. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyaumbũla kana syo iiũkwata mbau mũvango wa zoning ũla amwe ma amemba kyamanĩ kĩĩ kya ODM mekwendekethya kũtũmĩwa nĩ ngwatanĩo ĩla kyama kĩĩ kya ODM ĩkwĩthĩwa. Ndongoi ithi itongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Lang'ata Felix Odiwuor na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Suba North Millie Odhiambo nĩmaweta kana kyama kya ODM kĩna ũtonyi wa ũsinda ivĩla syĩ kĩvathũkany'o kĩte kũtetheew'a nĩ syama ingĩ. Ũneeni wa ndongoi ii ũyũka mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Hassan Omar kũweta kana kyama kya UDA kĩkaũngamya ateti kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o isio syonthe mũvaka ĩlembetanĩ ya Nyanza na kũtw'ĩka UDA na ODM syĩ nthĩnĩ wa silikalĩ nthanthau. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Mũanĩko mũnene nũendee na ũkũsĩwa kyamanĩ kya ODM, ngusanĩsyo syumĩlĩte iyoneka kwenda kũlulutĩkya ũmwe wa kyama kĩĩ, na vala amemba ma kyama kĩĩ maendee na ũkusanĩsya mũũngamo wa ũndũ ngwatanĩo ĩla kyama kĩĩ kĩũseũvya na syama ingĩ yaĩlĩte ũngamya ateti ũnyuvaninĩ ũkĩte. Amwe ma atongoi anyuve kyamanĩ kĩĩ kya ODM maileana na wendekethyo wa kwĩthĩwe na wĩw'ano wa ngwatanĩo yoo na syama isu ingĩ kũũngamya mũteti ũmwe nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o. So ODM is a very strong and popular party, and ODM has always managed to successfully front candidates without any formal form of zoning. Perhaps there may be silent agreements in urban areas like Nairobi, but there has never been a need for zoning for ODM. If you have credible nomination, you don't have to worry about zoning, because ODM is still a popular party in the Republic of Kenya. So if you do credible nomination, the ODM candidate will still win the election. So I think those who are worried that want direct tickets are the one talking about zoning. I think zoning is another name for direct ticket. What I can tell the party is we are moving a direction I don't like. which is disunity, disunity, disunity. None of us is Raila Amolo Odinga. Aa matongoew'e nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Suba North, Millie Odhiambo, nĩmawetaa kana wĩa wa kĩla mũtongoi nĩw'o waĩlĩte kũmũtetea kũla kwĩ ene nthĩ, na vai na vata wa kũkea ũsindani kuma kũla kwĩ ateti ma syama ingĩ. You should not worry about competing for nomination. We need to listen to the public. And the public is keen that we show what we have done to the public. When we start pushing an agenda strongly of zoning, it means that we are actually putting our personal interests ahead of that of our constituents. If I have worked for my constituency, I should not fear meeting any opponent. Atongoi aa yĩngĩ nĩmaweta kana mũvango ũũ na ũla wĩsĩkanĩe ta zoning, na ũla ũkwendekethw'a nĩ amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM nũtonya kũmina ũthasyo wa syama mbingĩ, kĩndũ kĩla Akenya mokitĩte kwa ĩlungu yĩasa. Go back to the single party dictatorship if we are not careful. So let us embrace everybody, let political parties strengthen their bases, carry out credible nominations. Credible should be the in thing. As a party, we have fought for multi-party democracy. Our late leader was popular in this country because he stood for multi-party democracy. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Atongoi kyamanĩ kya UDA nĩmaendeea na kũmũkũnĩa maleve President William Ruto ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, vala ĩngĩ meũweta kana mayĩtĩ kwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa imwe sya isio na ila nĩ ngome yoo. Maineenea kaũndĩnĩ ya Mombasa, atongoi aa evo mũandĩki mũnene Hassan Omar na spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi vamwe na Salim Mvurya nĩmaweta kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti isionĩ kĩvathũkany'o, vala yu Kingi waweta kana kyama kya UDA na kĩla kya PAA nĩkĩtĩkĩlanĩte kũũngamya ateti kwĩsĩla kyama kya UDA. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo asu. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa nĩmaleana na wendekethyo wa kyama kya ODM kũekewa kũũngamya ateti isionĩ ila ne ngome yoo, mawete kana kĩla kyama kĩkavikĩĩa kũũngamya ateti kĩla ngalĩko nĩ kana kũsindana. Kama vile wanavyojipiga vifua, wanasema ati hii pwani ni ngome ya ODM. Lakini nawauliza, kama hii pwani ni ngome yenu, mwalizuana nini? Wewe mke uliyekaa sawasawa nyumbani kwako, washtuliwa na nini na mpango wa kando? Ni kipi kinachokushtua? Kuna zoning tutakayomwambia mtu usije kusimama ndani ya ngome ya UDA, iwe ni Rift Valley, iwe ni mahali popote. Lakini na sisi pia hatutaki mtu yoyote atuzuie kusimama ngome ambayo nazita zao. Kama ngome ni yako, iko shida gani? Uko na hofu gani? Nĩmakũweta kana kyelelo kĩnene kya kyama kya UDA nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩkyongamya atongoi kĩla kona ya nthĩ ya Kenya vate isiĩi. Spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi aikũnĩa maleve kyama kĩĩ kya UDA ĩtina wa kũtangaasa kyama kya PAA kũkwatĩanĩa nakyo nĩ kana kũkwata ũsindi. Lakini nataka niwaambie hivyo wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU. Kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake. Hapo Mombasa, hapo pwani, kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmaendee na kũmũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kwa kũtwaĩsya siasa itaĩlĩte, maimũweta ta ũte na agenda ya kũmateea ene nthĩ. Atongoi aa yu maithingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩũmathũkũmĩte Akenya ũndũ vaĩlĩte na nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Na jambo ni kwamba hawana la kuonyesha. Ukienda Kenya nzima, hawana la kuonyesha. Kwa hivyo wao kazi yao kubwa ni matusi. Wakiamka ni matusi, mchana ni matusi. Sisi hatutakubali rais wetu atukanwe kila siku. Lakini nataka niwaonye na niwaambie, musilete upinzani, kura za Mheshimiwa William Ruto zikaathirika. Sisi wote tunasema our priority ni kikapu na debe la William Ruto lijae kwanza. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ we nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa amwe ma atongoi ma kwenda matiĩwe isio kana kwenda syama imwe itiĩwe isio ila syĩ na nguma? Tũendee kwosa maũsũngĩo maku kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915 na ĩngĩ mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu nĩwaweta kana Akenya maendee na kũnyamaa ungu wa ũtongoi wa President William Ruto nĩ kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, aikany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũta ivande syoo kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ mũnene. Aineenea Maseki kũya Matinyanĩ Kitui West, Ngilu easya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyũmbanĩtye kũtũmĩa ilovia kũlikĩlĩĩla na kũthooa akũni ma kura na kũmasesenga manengane ivande syoo. Ĩkũlya atongoi ma ndĩni maikalike mũteonĩ ũla watũmĩiwe kampeninĩ sya mwaka wa 2022. Onesmus Kyalo na livoti ĩsu. Ngavana wa tene wa Kitui Mwandu Charity Ngilu nĩwaweta kana Akenya nĩmaendee na kũnyamaa mokonĩ ma ũtongoi wa President wa oyu William Ruto kumana na mathĩna ma ũkwati na mĩkalĩle ya ene nthĩ, vala wakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kũthoosya ivande syoo. Ĩiweta kana ĩtambya yĩu nĩtonya kũvalũkya vanene aki syoo sya kĩdemokrasia mbee wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nĩmũnenge warning, ũsu mũndũ ngũmũtavya nũlekilye mbesa. Na ila mũtekwona ilika masukulunĩ, nĩsyũkĩte na syũkĩte na ikavũ, na tũvasania, na makunia, na akasya akoka akasisya wana ũũ ũnini wĩyĩta Gen Zs, nũndũ nĩmesĩ syana isu ii na wĩa. Na kũla tũĩ iveti, nũndũ meona iveti twĩ laisi kũtũnenga mbesa, ikwĩa ete ID yaku, na ũkoka kwosa matukũ 15 mwei wa 8, na kwata silingi 5,000. 5,000 nĩ ũsomethya mwana ũmũnthĩ? Na yumya kĩvandĩ kyaku ngusunĩ ũnenge mũndũ, nĩ kana ndũkaakũne kura. Nĩweyũnũva kana ndũneyũnũva? Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Maseki, wodinĩ ya Matinyanĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Ngilu nĩwaweta kana silikalĩ ya President William Ruto nĩyũmbanĩtye kũtũmĩa ilovia mbesa selesele kwa wingĩ kũkenga Akenya kwĩsĩla kũthooa ivande syoo, no kana maikekony'a na ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte, imathuthye kwĩthĩa me metho na kũsũvĩana ivande syoo na silikalĩ ya oyu, no kana kwĩkĩĩthya nĩmekony'a na ĩseso ya ũkũni wa kula mwaka twathi. Nũndũ mũndũ nĩwanangaa na akathĩny'a andũ, na Kenya nĩthĩnie mũno, twĩ mokonĩ make. Ũsu mũndũ wĩ kĩvĩlanĩ oyu anainĩawa kĩla mũthenya makanisanĩ. Aisa ũlika kũu Kamba akaneena Kĩkamba mbee wa ithyĩ Akamba. Athi kũye Kĩkũyũnĩ anainaa fluent, fluent, fluent. Kaĩ yo yĩĩ nĩ nzũi yĩvw'ĩkĩte w'ĩa wa ĩlondu. Na nĩasya, kĩndũ kĩmwe ngwĩw'a ngyenda kwasya tũneene nesa nĩ ũndũ andũ maĩle kũsũvĩwa. Ngilu ĩngĩ nĩwamathuthya atongoi ma makanisa meikatĩte kũlika mũtegonĩ ũla waweta ta malikile mwakanĩ wa 2022 na kũlikya silikalĩ ya oyu ũtongoinĩ, vala wakũlya atongoi na ene nthĩ kwĩthĩa mena mũũngamo, no kana kwĩthĩa Kitui na ũtheu wa kũseũvya mĩsingi ya nthĩ kwĩsĩla kwĩka ũtw'ĩo wa w'o. Na nĩw'o ngwenda kũkũlya maũndũ ala mekũthĩny'a andũ makaneeneawa nesa vyũ, in details. NHIF nĩnathũkũmaa na nĩnatetheeasya mũno andũ mĩsyĩ mingĩ. Mĩtũkĩ ũsu ũnalikile ũsu mũndũ okavĩndũa amĩta SHA. Ndinamba kũmanya ũvoo wa SHA nesa, no nĩendee na kũmĩstudy. Ĩndĩ ta ketha nũnonete ũndũ ũte mũseo wa NHIF, etha no ũseũvisye vandũ va kũvĩndũa kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twambĩte ũthi ũthyũmũonĩ mũnini, amwe katĩ wa maũsũngĩo kana maũtũmani ũtũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 matũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa UDA na ODM syama kũtiĩwa isio ila syĩ na nguma kũũngamya ateti mwĩw'anonĩ woo. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, nyie nĩasya kĩla kĩkatuma ODM na UDA mataanĩsya nĩ kĩu, nũndũ Ruto enda aũngamie atongoi kĩla vandũ, na nũkwenda mamũkwate mbau. Nũvũngũ mayĩtĩkĩla, tena nũkwĩw'a ODM mayasya maema kũnengwa kĩvĩla kya mũnini wa mũsumbĩ maikamũkwata mbau. Mayĩsa kũkwatĩanĩa nũndũ nake President Ruto ndesa kwĩtĩkĩla. Etawa Alex Mũthĩni, ekũya Ngilelya Ithanga. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nĩ Philip Mũlili wa Kalawanĩ, nĩngwĩtĩkĩlana na ũndũ meũtw'a kĩla kyama kĩ mĩao yakyo o ũndũ mekaa. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtaminĩte maũvoo maitũ, nĩtũkwĩthĩwa twĩkunĩkĩla ala angĩ makwĩthĩwa matũmĩtwe mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye matũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa UDA na ODM syama kũtiĩwa isio ila syĩ na nguma kũũngamya ateti. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEBTA, CPA, ATD, na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda, kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ ala mena ivandĩ nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũete mawalyũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Wĩtano ũũ waumwa nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩmwe ya ene nthĩ ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko Titus Musyoka kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtunĩnĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni. Titus nĩwakũlya mũika meketĩkĩle kũtũmĩka kũumanga atongoi na kwananga mali yene yayumania kĩko kĩmwe vala ũtukũ wa kũamũkĩa mũthenya wa ndambũka ya ngwatanĩo ya ũlei kauntinĩ ya Makueni, ũmwe wa maovisi ma Wiper sokonĩ wa Mbumbuni ũnethĩiwe ũthokoanĩtw'e na malangi ma kyama kya UDA. Titus Makau nũkũelesya. Ĩvindanĩ yĩĩ ũteti ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ, Titus nĩwamenda ene nthĩ ala mena myaka 18 na kwambata mose ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ nĩ kana kũete mawalyũku. Aimenda amũika kũneenea ngewa ya mawalyũku maminĩte kwosa kula. Mũno mũsyaĩĩsya, nĩtũkwĩtya wekeo nũndũ wa ũvĩtũkano wa wasya, tũkethĩwa tũnengelelya ngewa ĩsu ĩvindanĩ ĩte vaasa. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa makũlyo maingĩ kũkonya ũlũsani maendeee kũmbĩla mũvĩa wa mauta na mwaki vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, namo yu mena kĩũũyũ kũkonya ũthoosya wa mauta ma mĩtokaa. Vala ĩngĩ mathũkũmi ma bodaboda na ngalĩ meũweta nĩmatonya ĩkũmbĩlwa nĩ thĩna mũnene kethĩwa mathooa ma mauta nĩmekwambata. Ona wĩ ũvo, soko kauta sya kaunti ya Masakũ nĩsyĩkumbĩlĩtwe nĩ ũnyivu na mũo wa mauta na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya na ndambũka kwĩ ene nthĩ, vala yu amwe ma ene nthĩ mekwĩkaĩla silikalĩ kwĩkĩĩthya ve na mawalany'o kana walany'o mwaĩlu wa ũthoosya wa mauta isionĩ syonthe. Boni Mũtĩsya na maũvoo asu. Ũnyivu wa mauta ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩvo kaunti ya Masakũ ũendee na ũvĩngĩĩsa maũndũ ma ũtandĩthya, mevo maũndũ ma ũkui kwĩthĩwa ne ũndũ ũendeea o kĩla mũthenya, na aingĩ ma atũmĩi ma mĩtokaa kũendeea na ũtalany'a wasyo. Nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ Tala kũi mauta, na kũte mauta, customers sitũ ĩla tũũsyongelela bei nĩsiketye ũlea kwongela bei. Tũũkũlya silikalĩ yitũ kwa ndaĩa syonthe, etha nĩvatonyeka mauta ma tũetewe mauta, mũno mũno kũu Tala kũi mauta. Mauta wĩkwata ma ũthima na ma ũvivinyana ũyĩsa ũtw'ĩka kana nũtonya ũkwata mauta. Ĩlĩ wakwata tũ mauta, twĩthela o ndatĩka nũndũ nĩ tũnini, na customers sitũ nĩtũkwĩtha twenda tũmasafirisye kũla maendete. Kwoou silikalĩ, tafadhali, tũiũmũkũlya kwa ndaĩa, mũtũnenge, mũtũetee mauta, mũlilisi mauta vala mentha maĩ, nĩ kenda ũsethĩa ũkui nthĩnĩ wa Tala nĩ mũseo, na kĩla vandũ vonthe vala ventha vena ũkui Tala na kũla kũngĩ, ũkui wĩtha wĩ laisi. Ene nthĩ aa maendee na ũelesya kana aingĩ ma ene nthĩ nĩ ma ũkwati mũnini, na nĩvatonyeka ngalama ya mĩkalĩle ĩkethĩwa yĩ mũio mũito kwoo. Maikũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ na kũmantha ũsũngĩo kwĩthĩwa mwene nthĩ atonya ũvinyĩĩka mbeange. Nũndũ nĩtwonie kwĩthĩwa na thĩna wa mauta, nĩtwonete ona scandal thĩna mwingĩ wa mauta, nĩtũũkũlya silikalĩ yĩke mikakati mĩseo nĩ ũndũ wa, nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũkwata mauta, na ndikũlya silikalĩ tũikambatĩw'e mauta, nũndũ ĩla mauta mambata, mwene nthĩ nĩwe ũkũendeea na kũũmĩa na kũthĩna, na nengĩ ona nthĩnĩ ya transport ona itũ nĩtwĩkũũngamya wĩa ĩla mauta methwa mena thĩna kana mambata mũno. Mwene nthĩ nĩ kũbidi alike ngusunĩ, ongelange mbesa. Kwoou twĩkũlya silikalĩ kana twĩkũlya president witũ, ĩvindanĩ ĩla twakũnaa kula, nĩwaneenie wasya kana mauta tũkatewa silingi 80. Nĩtweteelete twone president witũ mauta maitheea, na ĩla mauta meũtw'ĩka kana mekwonekana, twĩkũlya president witũ mauta maikoke me mambatu. Maisha nĩmatũvinyĩĩe vaa nthĩ, na wĩsa ĩthĩa nthĩnĩ wa ũkwati witũ ũkwati nĩ mũnini, na ĩtĩkwĩw'a tĩemelelwa nĩ maisha. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ĩla malĩ sya ĩtonya ũkũnĩka mũno nĩ kwĩthĩwa aingĩ mena ngalĩ na tũmota twa mĩkovo, na ĩla kũte mauta kana mauta me ĩũlũ matatonya kũĩva mĩkovo ĩno. Ũkui wa bodaboda ve andũ mosete loans, tũmota twa loan, na tũmota tũu twa loan tũĩvwa daily, na kũte mauta kamota kau pengine nĩkatonya ũkusw'a, na tũmota twingĩ twĩ mũsyĩ as we talk, nũndũ wa mauta matekw'o, na matekw'o, wĩsa ĩthĩa andũ asu onthe mathũkũmaa na tũmota, na no ndatĩka o andũ asu mayĩsilya ũndũ ũngĩ, makathi o nzĩanĩ ila itaĩlĩte, makambĩĩa o kwovany'a, ũkesa ĩthĩa. Kwoou tũũkũlya silikalĩ, etha ĩvatonyeka, mauta matũetee, ũsethĩa tũmota tũũ tũla tũkusa twa kũĩva daily, tũitonya ũkusw'a andũ asu me o wĩanĩ kama kawaida. Kaundinĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Makueni nĩmenda serikali ya katĩ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa mauta kũthĩnĩkĩa mwoo wa mauta ũla wambĩĩsye kwĩkũmbĩlya isio mbingĩ sya nthĩ ya Kenya, maiweta kana kethĩwa mwoo ũũ nũkũendeea kũkũsĩĩwa, ngalama sya ũkui vamwe na syĩndũ ingĩ nĩkwambata na kwongela ngalama ya mĩkalĩle kwĩ ene nthĩ. Maineena na kameme ka atwai ala na ala makathĩe ĩtambya ĩla ĩnoosiwe na kwĩvetanga wĩanĩ kwa maovisa atatũ ala meũkonanw'a na kũthoowa kwa mauta ma kĩwango kya nthĩ, atwai aa ma bodaboda nĩmenda maovisa asu kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao, maiweta nĩ amwe manothootheie mwoo ũũ wa mauta ũendeeye kũkũsĩĩwa. Mũlei Mũlinge kuma Makueni na maũvoo asu. Richard Mulwa Musyoka, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Kibwezi, vamwe na Albanus Mutisya, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩ amwe katĩ wa ene nthĩ ala maneena na kameme ka. Katika sekta ya ũkui, twĩna challenge kĩnene. Nũndũ wasisya ngalĩ, mauta ala mevo nĩmambatiw'e vyũ, na thooa waambata vyũ. Kyu kĩmaanisha kana fare wambatw'a vyũ. Na ũla ũkũvinyĩĩwa nĩ mwene nthĩ wa kawaida, no ũendee avinyĩĩwe na asyokete na nthĩ. Wasisya ĩngĩ ngalĩkonĩ ya mota, Mauta nĩ maie, ona mota imwe nĩsyũngamie, ona iũkuana. Ala mevo meũkwatĩkana metoo kwa thooa mwingĩ vyũ. Ũu vati customer ũkua kwa mbesa mbingĩ. Ũu biashara nĩthokoanie, na maũndũ nĩmathokoanie. Na kwa tei na kwa ndaĩa, mũsumbĩ ashughulikie crisis ĩno ndĩkaendee nthĩ ya Kenya, na andũ ma Kenya maikaendee na kũnyamaa. Ti ũsembi wa andũ ala o maendete sivitalĩ, maendete mawĩanĩ, na tũenda na challenge sya mauta. Ta ithi, eka andũ, o na ithyĩ twĩenda twĩ mũisyonĩ mũnene mũno wa kũkwatwa nĩ mathĩna o ma lĩu, ma transport, o na ma mĩsyĩ. Atwai aa ma bodaboda maenda silikalĩ kũmosea matambya ma kĩ-mĩao ene vetilo ala mavithĩte mauta meteele kũmongela mathooa. Nĩtũkwona ivetilo mbingĩ iitw'ĩkana ina mauta na syĩ na mauta, andũ nĩmavithie mauta. Nĩ kana mauta maende maambate, tĩtewe na thooa wĩ ĩũlũ. Ũkũlyo wakwa nĩ serikali ĩla yĩvo kwa tei na kwa ndaĩa, ala mavithĩte mauta makwatwe na maitwawa kotinĩ, nũndũ ene nthĩ nĩmeũnyamaa na mauta nĩmavithiwe nĩ kana tũke kwambatiw'a mauta. Ũu nĩ ũkũlyo kwa mũsumbĩ na serikali ĩla yĩvo yose ĩtambya kwa mĩtũkĩ, mwene nthĩ wa Kenya ndakaũmĩe na ndakaendee ũvinyĩĩwa. Vaa Wote ve more than seven ivetilo, lakini tũka tũkethĩa ivetilo imwe nĩtwona ngalĩ ilika ikekĩa mauta na maivitha. Maitwĩa me mauta nĩmeũvanda, meteelete mavanda meke ata, matũtee. Kyu tũyĩsa ĩtĩkĩla. Na nĩtũũkũlya silikalĩ, andũ ala makeũvandya mauta, na twĩ na kĩvetelo kĩ vaya ũlikĩte na matilikũ, kĩĩ kĩ vaa Kĩembenĩ, kĩsyaanw'a kyo, nũndũ kĩtete mauta 189, na silikalĩ tu nesa ona yĩkĩte ata, ĩvandĩtye mauta asu. Vala maikonany'a mũuo wa mauta na kĩlĩngĩsĩ kya ũlũsani wa kũũa mauta ma kĩwango kya nthĩ kĩla kĩnatwaiwe nĩ maovisa kauta mũvĩanĩ wa mauta mevo atatũ ala manatiie wĩa. Atwai aa ma bodaboda menda koti kũĩkĩĩthya onthe ala manakonetw'e kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ nĩmakomanywa na mĩao na silikalĩ kũthĩnĩkĩa mũuo wa mauta. Mũsumbĩ aendee to an extent, andũ asu mavikwe kotinĩ, mosewe matambya ma kĩ-mĩao na mayĩĩva, nũndũ ithyĩ tũyĩsa kwĩtĩkĩla maũndũ mailyĩ ta aa wĩthĩe nthĩ ya Kenya nĩyalika mũisyonĩ ũla wĩvo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na mĩthenya ĩla yũkĩte. Na mũndũ yoyote, nũndũ mainaĩ moka, ndĩlĩ inakũnawa me moka, ala mekalĩle maovisinĩ, mavetangwe maovisinĩ, maũngame mawĩa, na ĩtambya ya kĩ-sheria ĩyoswa, ĩteũsyoka na ĩtina ĩteũthĩna ĩngĩ. Serikali, entha nĩme prepared na nĩmeesĩ kaũ kana ũendeea mbaka vau, nĩmawetete ngewa ya mauta. Tĩkũlya kwa ndaĩa, mauta maikatete ũvandw'a, at least thooa nĩwa remain ũla wĩkw'o kwĩanana na mawũmũ ma kĩ-mĩkalĩle. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Mwingĩ na Ũkamba kwa ũnene nĩmathuthw'a kwĩvetangana na kũsesengwa nĩ atongoi ma silikalĩ kwĩsĩla lĩu wa molyo, ũndũ ũmwe na ilovia, na ĩtina kũnengane maũvoo moo ma kĩmbithĩ ta namba sya ivandĩ na isese syoo sya ũkũnĩa kura, katĩ wa maũvoo angĩ. Ũu nĩ kũatĩanĩa na George Musyoka, mwanĩkĩvĩla wa ngwatanĩo ya mũika ya Mwingĩ Gen Z Revolution. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nĩwaweta kana ve atongoi methĩĩtwe maitũmĩka nĩ silikalĩ kũsesenga ene nthĩ na ilovia na lĩu wa molyo kwosa maũvoo moo kũmatũmĩa kwa nzĩa syoo sya kĩũteti. Musyoka nĩwakũlya mũika kwosa kura na kũũngamya myanya ya ũtongoi ũsakũaninĩ ũkĩte. Aiweta kana atongoi ala matwĩte ũtongoinĩ methĩĩtwe maimasesenga ene nthĩ na kũmakenga na ĩtina kũlea kũthĩnĩkĩa mavata moo. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Aineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, George Musyoka eweta kana ve na atongoi meũthyũũka isionĩ sya ndũanĩ kũsesenga ene nthĩ na lĩu wa molyo ũndũ ũmwe na ilovia na kwosa maũvoo moo ma kĩmbithĩ ta ivandĩ me mwamba na silikalĩ. Yu aikũlya ene nthĩ kwĩthĩwa metho na kwĩvetangana na kũnengana maũvoo moo ma vata ala matonya ũtũmĩwa nĩ ateti kwĩyuna kĩsiasa, na mũno kavindanĩ ka ũsakũani mũnene ũendee na kũthengeea. Nĩendaa kumya ũkani kwa maũndũ nĩthĩĩtwe ngwona maendee kumanwa na aswa aswa ma MCA maitũ ala twasakũie, mũno mũno nthĩnĩ wa ĩlembeta ĩĩ ya Mwingĩ ya katĩ kana Mwingĩ Central. Twasakũie atongoi na mathi kũya mbungenĩ matw'ĩka atongoi ma nzaa. Moolwa nĩ wĩa ũla twamatũmĩte mathi matũthũkũmĩe ta ene nthĩ. Nĩtwonete mootũmĩka mũno nĩ scheme ĩla ya Ruto weetie ya kũregister andũ 25 katika kĩla polling station. Na andũ asu 25 nĩmo methĩĩtwe makwĩtwe details syoo, siũnenganwa ivandĩ, namba sya simũ, na kĩla kĩndũ kyonthe kĩusikanaa na mũndũ mũima. Siũthi kwĩkĩwa katika system, motw'ĩka nĩmo andũ make, na nĩmo makanengawe mbesa, na nĩmo maketwaa molyo. Nĩenda ũkũlya ene nthĩ maitũ, nũndũ syĩndũ ii tũũnengwe nĩ Ruto na andũ ala me ungu wake, nĩ haki yitũ, ti favor tũkwĩtha tũkwĩkwa. Weethĩa nĩ lasima wose molyo, tondũ nĩwaĩle ũkwosa nĩ sawa. Make sure kana ndũnanengane details syaku, nĩ kana ũnengwe kilo 5 sya mbemba kana kilo 2 sya mboso na mauta na silingi 200 kana 500. Ndwaanana na thĩna wa myaka 5 ĩla tũkĩte kũvĩtĩlw'a nĩ mũndũ ũsu asyoka ũsakũwa ĩngĩ. Kavindanĩ kau, George Musyoka ayumya ũkany'o kwĩ atongoi ala matonya kwĩthĩwa maitũmĩka nĩ silikalĩ kũtwaĩĩsya syĩko ii, aiweta kana nĩmaemetwe nĩ ũthũkũma na ene nthĩ nĩmeyũmbanĩtye kũmavetanga ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Kwoou atongoi maitũ ala twasakũie mũthi kũla State House mũkengethw'a, mũkwakosa details sya andũ, na mũkũlwe wĩa ũla mwasakũiwe, twenda ũmũtavya kana ĩĩ nĩ warning tũũmũtũmĩa kana 2027 nĩyũkĩte na nĩmwĩnũkĩte, nũndũ nĩmwaemiwe nĩ wĩa. Mwakwatisye starehe na kũthi kwina ndulũ kũla State House, na kũthi ũtindaa vu mwĩkata na yes sir. Mwatwĩkie brigade ya kwina kwaya ya Ruto. Mũnengwe silingi 300,000, mũsyoke mũnengwe silingi 10,000. Kwĩsũva nũu ta mũtesĩ ũla ũndũ mwaĩle kwĩtha mũkwĩka. Ene nthĩ mena kĩĩo kingĩ mũno na mena woo nenyu, na nĩmeyũmbanĩtye kũmwĩnũkya 2027 nũndũ wa kwĩthĩa nĩmwaemiwe nĩ wĩa. Yĩngĩ aikũlya mũika wa Gen Z kũendeea kwosa ivande na kura na kwĩyũmbany'a kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi, aiweta kana ĩĩ nĩyo ĩvinda ya mũika kũtongosya na kũete mawalyũku ma ũtongoi. Na nĩenda kumya ũthuthyo kwĩ anarika ma sana sana ma Mwingi Central. 2027, make sure uko kadi, nĩ kana twĩnũkye andũ aa atapeli maendie kũla kũya na masyĩtwa maitũ, kũtũmĩaa masyĩtwa maitũ na details sitũ kũnengwa mbesa nĩ kana metusye mo ene. Na yu twĩ ĩvinda yĩĩ ĩvikie, nĩ ĩvinda ya ene, atongoi manini ma mũika, sana sana ma Gen Z na mayuthi, matongosye. Andũ aa akũũ nĩmaemiwe nĩ ũtongoi, wĩa woo nĩ starehe peke yake, manengwa mbesa nĩ kũthi ũya na makũlwa nĩ mathĩna ala ene mĩsyĩ methĩaa makwĩsĩla me kũu mashinani. Kwoou ana mũika onthe nĩenda ũmũkũlya, twĩyũmbany'e na tũkwosa kura na ivande twĩthĩe nasyo, na yavika 2027 twĩyumĩlye ituonĩ, tũkũne kura, twĩnũkye andũ aa maemiwe nĩ wĩa, mekalaa maovisinĩ matesĩ ũla ũndũ maĩle kwĩka. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Ndiũnengelelya maũvoo ala nĩkũnengelelete vau mbeenĩ nĩ kana ene nthĩ ala me na ivandĩ nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũete mawalyũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Wĩtano ũla waumwa nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩmwe ya ene nthĩ ya kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko Titus Musyoka kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kyathĩnĩ kya mathiko Ũtunenĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbooni. Titus nĩwakũlya amũika meketĩkĩle kũtũmĩka kũumanga atongoi na kwananga malĩ yeene. Ayumany'a kĩko kĩmwe vala ũtukũ wa kwamũkĩa mũthenya wa ndambũka ya ngwatanĩo ya ũlei kauntinĩ ya Makueni, ũmwe wa ovisi wa Wiper sokonĩ wa Mbumbuni ũneethĩiwe ũthokoanw'a na malangi ma kyama kya UDA. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ ũteti ũendee na kũkĩlya ĩvyũvĩ, Titus nĩwamenda ene nthĩ ala mena myaka 18 na kwambata mose ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ nĩ kana kũete mawalyũku. Aimenda amũika kũneenea ngewa ya mawalyũku maminĩte kwosa kula. Andũ mose kura. Nyie nĩ kadi, nĩna kadi ya ũkũna kura. Na nenda ũthuthya andũ onthe. Ĩtha wĩ kĩvandĩ, osa kura. Ĩtha wĩvikisye myaka 18, amba osa kĩvandĩ na ĩndĩ ũyosa kura. Nũndũ wa kwĩtha kura yaku nĩyo vinya waku, na nĩyo ĩkaũtonyethya kũsakũa mũtongoi ũla ũendaa, ũla ũtonya kũete change kĩla ũenda. Ndũkaneena mũnuka tupu. Andũ ma mũika mũno mũno, nĩngũmathuthya mose kura, nũndũ oyu nĩtũkwona aingĩ nĩmo mate na kura. O ĩngĩ nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti kũumanga atongoi o ũndũ ũmwe na kwananga malĩ ene. Ayumany'a kĩko kĩmwe vala ũtukũ wa kwamũkĩa ndambũka ya ngwatanĩo ya ũlei kaũndinĩ ya Makueni sokonĩ wa Mbumbuni, ovisi wa kyama kya Wiper ũneethĩiwe ũithokoanw'a na malangi ma kyama kya UDA, aiweta kĩĩ ta kĩvũthya. O ĩvinda yĩĩ tũendete ũsakũaninĩ, nĩtũkwona andũ aingĩ mũno ma mũika maitũmĩka naĩ na ateti. Na nũthũku we mũndũ wa mũika kũtũmĩka naĩ. Ndũkanewe mbesa ume mũndũ, nũndũ ona ndwĩsĩ wĩmumĩa kyaũ. Ndũkanewe mbesa wanange malĩ ya mũndũ. Nĩtũnoonie o angĩ maivuva ovisi o mũseo o ũvakĩtwe langi wa Wiper o vaa Mbumbuni. Aĩ mũndũ ayũka aivaka malangi make ma yellow matekũeleeka nĩ makĩ. Ĩsu nĩ foolishness, na nĩtũmĩcondemn with the strongest terms possible. Nũndũ wa kwĩtha tenda kĩla mũndũ anewe ndaĩa, mũndũ athoosye sera syake nesa vate kaũ. Na nĩndĩsĩ kana twanengana ndaĩa ithyonthe, ũkethĩa nthĩ itũ yĩ na mũuo na nĩendee nesa. Ilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mbooni kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda mbĩte kuzu na ta kĩthĩo tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala kwa ĩvinda ya mbee nthĩ ya Kenya ĩthĩwa yalany'a mathaũ ma eĩtu ma kĩũnyanya ala mesĩkĩe ta FIFA Series na ala mekwatĩwa kwambĩlĩlya matukũ 9 ma mwei ũũ na maithela matukũ 18 o mweinĩ ũũ. Livoti ĩũlũ wa FIFA Series nĩngũmbanĩsya yo kwa wĩthĩanu. Kwa ĩvinda ya mbee nthĩ ya Kenya ĩthĩwa yalany'a mathaũ ma kĩũnyanya ma eĩtu na ala mesĩkĩe ta FIFA Series 2026. Mathaũ aa mekwatĩwa kwambĩlĩlya matukũ 9 ma mwei ũũ wa kana na maithela matukũ 18 o ma mweinĩ ũũ. Mathaũ asu makalanw'a kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo, na nthĩ ila syĩkwatĩwa kũvika mathaũnĩ asu nĩ vamwe na nthĩ ya Australia, Malawi na nthĩ ya India. Kocha wa mbĩlĩtu sya Harambee Starlets, Beldine Oldemba, eĩ na ũũ wa ũweta ĩũlũ wa mathaũ asu ma FIFA Series 2026. Hey there, Kenyan fans. Coach Beldine Odemba here, Harambee Starlets, preparing for the FIFA Women's Series and really excited, looking forward to host Australia, to host Malawi, and to host India. Playing against India on 11th. Exciting matches, two matches on 11th, two matches on 15th, both of April, and we're looking forward for fans to come and supporters, fans to come and watch the exciting match. Come support the girls. Twĩkwatĩsya mbĩlĩtu sitũ sya Harambee Starlets ũseo nthĩnĩ wa mathaũ asu ma FIFA Series. Tũkatine o vanini na vala ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ mathaũ ma UEFA Champions League meĩthĩwa maikinywa, vala mathaũ elĩ meomoka meĩthĩwa maithaũkwa saa 4.